Asiniro hamadi hamudo dame nasian debata amata dohot sian anak na Tuhan Yesus Kristus. Amin. Horas madi hamu salu na huria na hinaholongan di bagasan Tuhata Yesus Kristus. Tapi parhorasan masya kami padita joki manaik manalu. Bongot mahita tuminggo ni ima tuminggu pa 20 sadahon dung Trinitatis. Dibahini lo samu mahami lo mamaritahon hatane debata atau tonga-tonga tasaluhutna. Marhiti akun YouTube Bagasta Manalu Rumah Ijuk channel. Atong taparadi maroha do pikirata lo manangihon hatane debata. Nagabe turpu jamita tuminggu tanggal 24 Oktober 2021 ima di minggu pa 20 sadahon dung Trinitatis. Hatane debata dienet sian buku 5 Musa bidu 24. Mamuka mai sian ayat 10 pitu diujungi di ayat 10 alu. 5 Musa 24 ayat 10 pitu saharo di ayat 10 alu. Sokron mahatani Jehovah hujahahon madifita saluhna. Dang jadi papelomu uhum tuhalak dagang doho tudak danak nasopot somarama. Jaladang jadi buatonmu ulosnya paropuan nama balu bahen sikoram. Ikon paingot-ingoton ni roham tahe hatu baduho najolo di Mesir. Hape nunga ditubus jahu bade batam hosyani. Alani do ubahen hudok koko mangulahon sisongoni. Ido yanggo sahat nihata ni dibata. Lupa kacang akan kulitnya. Sada istilah dalam bahasa Indonesia najuk-juk tabiki. Nomor 8 mangko barhon ngulu nisa sahalak ujui di bagasan hamaolon hasusaan haporsuhon. Mungkin dipertikian sinuaeng jupang ngulu nadinggan gabi maduma nguluna. Alai dung hasea, dung maduma, dung jupang akan nauli dung atongan nguluna. Lupa ibana manatap tupudi, lupa ibana sedia ibana borhat, sian parnguluan nasongo dia ibana ujui. Di bahini gabi gumudang do uju denggan nguluna uju maduma nguluna. Gabi lupa ibana manatap tua kadongan na humaliang. Gabi lupa sasahalaki mar panaryohonon tua kahalak na hurangan. Juk-juk do lupa kacang akan kulitnya terjadi hitung-hitungan di ngulut tahun. Alai dung museng gabi balik pernguluan nasian nabaduma gabi mulak museng tu hasusaan disipe baru disol-soli nguluna. Hurian itu hatta di bagasan tu hatta Yesus Kristus idonan naing dipaingot si Musa diturpukon tu bangsa Israel dung ruar sian parhatubanan Mesir. Nah yang dipaingot si Musa bangsoi asa unang lupa kacang akan kulitnya. Asa naing toktong bangsoi marningot hina hacit hamaolon hapor suhon ningulu ni bangsoi uju di parhatubanan Mesir nasida. Marhitina dipaingot si Musa bangsoi adong piga-piga diodolhon. Si Musa tu bangsa Israel songon halak naung malua sian parhatubanan Mesir. Na parjulo naking didok asa dipaingot-ingot rohana sida nasian hatubad do najulo nasida di Mesir. Alai marhiti asin ni rohana debata malua do bangsoi binahen ni debata. Na mangihut ditonahon dipodai si Musa do bangsoi marhite na paingot-ingot songo dia parngulon najolo diuduti mai asa unang papeol uhum tu halak dagang tu dak danak na sopot somarama jara dang jadi mabuat dang jadi buaton na ulosnya perempuan na mabalu bahen sikorana omatona ni si Musa tu bangsoi asok toktong makilala dia kahapor suhon nahya di depan nasida jale partikian ujuri turpukon manatap tu akahalak narak marsaur do nasida di tano Kanaan. Uju ruar bangsoi sian Mesir madapoton tano Kanaan nungga gudang torop halak jupang nasida di inganani. Di bahini dipaingot si Musa do bangsoi asa toktong patuduhon ngulu nasitong patuduhon ngulu nagok holong marpanarihonon tu akahalak nama karikoton. Hurian itu hatta marhiti turpukon naing dipaingot hita saluhut na songon halak na persea songon halak na ditubus hita asa toktong ingot hita
di parngoluata nasalpu. Mungkin ada orang siya tonga-tonga ta kamang do akay nang jupang hamaolon na julu di perdalanan ni nguluta. Alay di partikionon takas tajalo asini rohani di bata gabilam dinggan nguluta lam dinggan pargare ujota torpasu-pasu nang sudi akka yanakota. Marhiti toktong di paingot hita di partikian sinuayangon asau nang lupa hita ise dirita ujui asau nang lupa hita songon dia parnguluata uju sosongon sinuayang dope parnguluata. Asasiani madamang do daidang na hinaholongan rikot ni HP marpanarihonon tudongatta. Marpanarihonon tu akan apugus do na dangol. Ala naung jumulo di urupi di bata hita. Ala naung jumulo di paturuhod di bata holong na tuhita. Totu tama. Tapatudu holong ni roha tu akahalak na makarikoton di humaliang ta. Di bahinido di dok si Musa naking diturpukon asa di paingot-ingot asa ganup hita paingot-ingot di bagasan rohata songon dia parngeluat tanah jolo asa sianiga bitubu holong ni roha mangotak di bagasan ganup ngulu partodiotam ganup rohata marpanari honon manatap di akadongan na humaliang na makarikoton. Hurian itu hatta di bagasan tu hatta Yesus Kristus asa siani naing patar marsiti nguluta holong ni roha naung tajalo sia di bata. Asa sia marpabahena da denggan patar ma naung takas tahanguluhon haporsiota naung takas tahanguluhon parsurun ni di bata tu galup ala na porsia. Asa mangulu di bagasan parasini roha. Damang do dainang nahinaholongan di bagasan tu hatta Yesus Kristus. Di bahini nuaing naing taida songon dia do tutu hita di tonga-tonga ni ngulu taon. Mulu naki ngarong piga pogi poin di dok. Dang jadi papeolomu uhum tu hala dagang taringot tu papeolhon uhum. Damang do dainang torop dotong hala na mga tusi uhum alay mangal uhum. Bahkan halak na mangula di bidang hukum alay gabi balik do mangalo uhum. Halak na karejo di bidang napajongjong hasitongan manang keadilan gabi mangalo di hasitongan manang keadilan ni. Arama bayan ima roha dihepeng. Roha dihepeng natu gabi papitukon hasitongan di ngulu ni ganup halak. Roha dihepeng gabi mabuan ngulu taon gabi papiol uhum gabi mapitung hita di hasitongan manang di hati goran di uhum. Hurian itu hatta di bagasan tu hatta Yesus Kristus. Damang do dainang molo tongon di luas di bata hita. Hudul di sada hudulan, mamiup sada jabatan. Di paingot hita marhitu turpukon. So tunggabi tapapeol uhum. Ala suguro hatta tu sasahalak. Tu dongatta di parkarejuata. Ala tumibuh wasotta jabatatta. Gabi lomolomotta tu ibana. Gabi tatindas ibana. Gabi tatekan ibana holan ala ni sugu ni roa. Jok doon masa. Itonga-tonga ni nguluta. Jok doon masa. Diaka birokrasi. Nagugu menindas nagali. Ujungna gabi tubu do damang do dainang uju margati sorin situasi ni ngului halak na tertindas sian ujungna dung dinggan ibadah dung jupang na tong huaso di ibadah gabi di balos soni tuaka na itoruna di bahina na parjulo neng idota udang balos son najat aluni najat molo na jolo ditindas halak mungkin hita sian sistem manang itong-atongan di parkarejuata unang balos soni muludung dinggan haduan parkarejuata muludung dinggan waing parkarejuata di sada-sada inganan unang balos son tuaka na ditoru ni katakanlah jabatan manang huasota alay noeng toktong balik siya ni patuduhon holong ni roha namangihud hurian itu hatta unang papayalu uhum tu dak dana na sopot somarama. Totu molidok dak dana na sopot somarama.
ido hagalionna dang tuk ibana mabahin manang dia. Di bahini gudang ta ida di tonga-tonga ni realitas paranguluata gudang aka penjualan anak, human trafficking. On matong sadana ikon alo otta so tungdo ala ni hagalion ni ngulu ni sasahalak gabe tamampaat to ni game membuat parutungan to sasahalak manang kelompok ala sorong amana keluargana gabe tapake gabe dalata lau mengalului parutungan siani human trafficking damang do dainang o masyada parkilentong nabalga itu ngatonga ni negara taon asyasiani toktong boy di akahala nagali danak nasopok somarama boy jupang na pakirimon dinguluna boy jupang na asiniroha natuk boy mabuan nguluna lam tu dengganna hurian itu hatta dibahini na yang dipayingot hita ujujupak kita kadak danak nagali na sopok somarama mangulu ma marpangot tak ma todita marpangot tak ma holong ni roha la mangurupi halak na hurangan na mangihut naking didok dang jadi buatan ulos ni paropuan na mabalu bahen sikorang damang do dainang dang salah mengalihun persalian tudongan bahkan denggan alai kedohono do marhite turpukon unang buat buidohonon bunga na terbang unang gabi manabay buban unang gabi manabay hasusaan dihalak na mangido persaliat tuhita alai na yung dohonon itap na buy dohonot ta to ya ma pakai ma manang sadi hari pe di paulak ko ido holong ni roha menutup diri tangulu tahun gabi parsalia tudongan lau paluahon ibana sian hamaolon ido holong ni roha alai sotung gabi manabay hasusaan na sotung manabay buban ninguluna mulut abain persalian ale marhiti bunga na terbang sarupa doi nalau mamokki nguluna namai hurian itu hatta di bagasan tu hatta Yesus Kristus mulidorok na king tu nama balu na songo dia artina boy dotong gidaota gudang dotong setiap berbanyakan nama balu dingga dope nguluna dingga dope mungkin adong perkara juana ale to tu akan nama balu boy dohonon mangulu holan sahalakna dang adong akka pinoparra rupani marang dangadong dia ka arta do hamorona jalamu nunga medua panari hono nasi songono mana naing idauta tuaka nama balu rupani so tunggu tak ngata boto songoni porsi ni parnguluan naga beta tabai bu banding guluna hurian itu hatta di bagasan tu hatta Yesus Kristus pada uma pangalaho di bagasan diri tahun songon hata Indonesia madok senang melihat orang susah melihat orang senang. Alai susah mahita mulu mamereng adong dongata di bagasan hasusahan. Sonang marohata mulu marnida dongata di bagasan las nyeroha. Di bahini mahurian itu hata di payingot mahita marito tupukon na perjulu dohonon nami tu hita sudina damang doh dainang molo tongon nuaing dinggan parkere juata molo tongon dinggan nuaing naniula ni tangat ta sotung gabe lebah hita isi sotung gabe tasalah gunahon saluhut nai molo tongon dinggan nuaing jabatata huasota sotung gabe dalata lau mabaloson najat tuhala molo to punuaing dikijang hita di sada-sada hududan di sada-sada posisi unang tasalah gunahon
Ay margati soring go ngoluon. Di bahani damang do dainang nahina holongan marhite turpu ta di bagasan mingguon jalo topik ni minggu namandok manoktong marholong ni roha ni dongan. Manoktong di bagasan holong ni roha. Holong ni roha ido pajubon ito ngatongan ni ngulut taon. Asa mangulu hita di bagasan holong ni roha di bagasan ias ni roha. Adong roha alak batuduhon holong alay dang sian ias ni roha na. Di bahani holong ni roha di bagasan roha na ias mahita mangulahon akan nadinggan mangurupi manarihon aka dongan na humaliang talmubi di akka nama karikoton. Di bahini mahurian itu hatta di bagasan tu hatta Yesus Kristus. Tabahema ngulut tanar salpui molo hea hita mamulus aka hamaolo na susaan ima gabi si payingot hita itong atongan ni ngulut ta partikian sinoaing. Asa mangotak, asa mangojar rohata, gabi halak si parholong roha, gabi halak si ulah hasitongan, gabi halak na patuduhon asi ni roha tudongata. Asa siya ni martua ma, ngolu ni halak, natuk mar panarihonon tudongan na jolma, martua ma, ngolu ni halak na mangalehon. Ay hata na debatado na madok, o martuado mangalehon, siyan na majalo. Atong di pargugoy debata mahita, marhite to di perbadia manugu-nugu rohata mangulahon o Bartolomo ni roha ni dibata. Amen tu hata mamasu-masu tu hata mangaramoti hita saluhna.